Saleng ba joko ha ka·dongani adon. Rimchaksoa gitalgipa video-na, unigimin da·alni video-ba ga·suna gita chinga. Unigimin video-ni clips-rangko nina skang, na·simang gital mande ong·genchimbade, na·simang angni channel-ko subscribe ka·e donatpabo, aro like ka·e donatpabo mo. Unigimin budepa saksa bisong duruha ba ajiha mo, bilbangnade siginko den·nawa, MP-nade salengko watatnawa ingipako duruha mo. Uko ia video-ko niangna skang, an·ching hai video-ni clips-rangko an·ching niangskana mo. Bilbangnade siginko den·najok, den·najok. Sentalnade salengko watnajokni bunga. Ardak miti cha·gipa maraka. Dakgini bu salengko badakani godakongana. Nanggo. Songgitchamni te·bongha, gonggonga, gonggonga. Saleng ba joko ha ka·dongani adon sena jokni.